Who dey here? Na me o. Nyangwa, welcome. How you dey? I dey fine o. Abeg, give me that beans fertilizer. Okay. Water force. Eh. Ah, see am o. See am. Eh, na go dey, Chineke, na him be this. So you know how we go do, ba? How? I go give you later. Come here, come give my money. Give me my money. But I say I go pay you. Give me my money. You wan run down the shop. Give me my money. If you no give me, you no dey go anywhere today. Okay. Every time I go dey chop credit. Okay. Give my money or you give me my. Take your things down now. Hey, leave me. Go with your credit card. See, I black like charcoal. They tell me rubbish. Eh? Kajimini. You go suffer with your credit life. Kajimini. Na you go suffer. Nyangwa indeed. You no get anything. Nyangwa. You no even know say the credit wey I wan even collect sef, no matter how e take wey be say I no pay you, eh? Na when you go need am, na im I go even pay you sef. I no want. I no go need am. Come dey tell me rubbish. You think say me I even wan buy something for your shop? Dala tashi. Carry your credit life. Go, go. Take your money, magana banza. Credit wey be like hey for you, say na you go come dey tell me rubbish. Ana ba magana banza ba na say you go come dey tell me say you no go give me credit. That one na talk. Waka. Seje. Na so una go dey do, una no go gree help people wey dey around una, you go come dey tell me magana banza. Wawa, you go come dey just dey vex person for no reason. Why are you so flamed up today? Teacher, abeg, leave me, I no get time for. Please, excuse me, sir. Just a moment, sir. Teacher, I hope say no be say you wan beg me for money, because if na beg you wan beg me, I no get. Because na this money na im make one girl just dey tell me one rubbish for here. I have a very important business for you. And this business is very profitable. Emi e? Yes. How much dem wan dey pay person wey go come for the business? You know, all you need to do is bring somebody that will bring somebody, and that person will bring another person, and you make a lot of money. Yes. Very important. So how many now you don get? How many people? Sir, for now, you are the first person I want to introduce to this business, and you will enjoy it. You know say the one I dey see you, ba, teacher, e be like say e get one sickness wey dey worry you, eh? We never discover am. If we don discover am, ba, we go know the sickness. You need one person wey get another person, and you never even gather them. Na me wan be the first one. Yes, sir. And it's very profitable. You enjoy it, sir. I don tell you, no dey ask me for money, 'cause then no dey play with me. I go show you say na me be Gbagi Commandos. Really, nigga? How will I do in this business? Okay, let me, as a teacher, should I introduce my children? Bring one person, and the other person bring the. Yes, no, no. Okay. Seje. Come, come, the person never finish the one wey dey do, you come wan tell me another one. Wawa. Nge, my people. Hope say una enjoy that video. Emi e, aya, na gode muku. See, abeg, na beg I dey beg una. Eh, make una subscribe for my YouTube channel. Don Allah, nna roke ku, suku suku. Eh, Dangwali Comedian. The link e dey for my profile. Don Allah, just go click am Allah so that you go go subscribe. We dey work one big thing wey we dey bring for una. Na gode muku, Allah taimake ku. Abeg, una comot, una wan use love just kill person. Kowa ye, kowa ya san Dangwali da wawanci. Kowa ye.